Фыццаг медицинон ӕххуысы модернизаци Цӕгат Ирыстоны цӕуы къӕпхӕнгай. Зӕгъӕм, Рахизфарсы районы рынчындоны ис хи флюорографон цӕлхытыл. Йӕ руаджы цӕрджыты диспансеризаци фенцондӕр, уӕлдайдӕр дӕрддзӕф хъӕуты, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы флюорографийы аппарат у мобилон, Рахизфарсы районы ӕппӕт хъӕутӕм дӕр ӕй аласынц. Уымӕй уӕлдай йӕ фӕрцы дохтыртӕ бӕрӕг кӕнынц муниципалон ӕмӕ паддзахадон уагдӕтты кусджыты ӕнӕниздзинад. В нашем районе есть и приграничные села, отдаленные села. И поэтому, чтобы качественно осуществлять диспансеризацию, вот с помощью этих машин мы выезжаем. Маммограф сейчас тоже очень актуален, потому что по женским заболеваниям, по онкологии очень высокий процент, что позволяет тоже диагностику своевременную проводить. Фыццаг медицинон ӕххуысы гӕнӕнтӕ рынчындоны ног кӕнынц къӕпхӕнгай. Ӕрӕджы функционалон иртӕстыты хайады фӕзынд нырыккон электрокардиограф. Тӕгъзиаты Азӕ фӕлтӕрдджын дохтыр у. Ныртӕккӕ йын зӕрдӕйы низтӕ сбӕрӕг кӕнын фенцондӕр. Очень удобный. Используем его как на месте, так и в отделении. Работоспособный. Мы довольны. И врачу легче смотреть. То есть более точная Более точная информация. Хорошие аппараты. Амбулаторон хирургийы центры дӕр хуыздӕр уавӕрты фӕзынд. Нацпроект ӕнӕниздзинадмӕ гӕсгӕ балхӕдтой лапароскопияйы аппарат. Дохтыртӕ йӕм рагӕй бӕллыдысты. Вместо большого разреза, который производится при обычных открытых, так скажем, в народе операциях, мы делаем небольшие разрезики, 2-3 разреза, где-то пол сантиметра, сантиметр, через которые возможно проводить те же операции вместо большого разреза, но объем операции тот же. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг рынчындоны ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног кусӕнгӕрзтӕм. Се хсӕн ӕвӕстиаты ӕххуыс бакӕнынӕн ӕмбӕлгӕ дзауматӕ. Ног аппараттимӕ кусынц ӕрмӕст фӕлтӕрдджын дохтыртӕ. Ӕрцӕуынц сӕм ӕндӕр регионтӕй дӕр. Ныртӕккӕ нӕхи дохтыртӕй дӕр бирӕтӕ Мӕскуыйы ковид-госпитӕлтӕй рыздӕхтысты. Уымӕй уӕлдай, медицинон кусджытӕ цӕуынц дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.